Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty, complete satisfaction with every sip. Ofo atu ma faafeiloai atu Samoa i lau tapuaiga i lenei afiafi. Tau ia ina matou tā ma faapoi auā ua aofia i futiafu e tasi i lau tapuaiga. Ua malu tauee, ia, ma e manatu foi le talitonuga, o oe lava o le fue lavelave e leai se poto ma se vave e mafai i ona ia talatalaina. Ae ofo alofa atu le tatou polokalama lenei i lona faaopoopoga, Fofola le Fala ma le Alii Palemia. I afiafi o aso Faraile taitasi, e le gata i luga o le upega tafailagi, ia faapea foi le tautua a le Televise a le Malo. O lea ua maua lenei laolao ma le avanoa, ia, i le tuanai ai o le galutui o feau ma galuega sa alota'i ai le Afioga i le Alii Palemia i ona tiute ma ona faiva, a ua faavagavaga lava lenei taimi, ia, aua le faaopoopoga o le tatou polokalame. Ia, afe maia ma mapu maia lau Afioga i le Alii Palemia, o lea ua aga mai le maimoaga a le atunuu. Manatu lava e agatonu le malelega, ia, aua Samoa ma lana tapuaiga, a o le i faagasolo le tatou polokalame. Ma le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia. Malo, soifua laulelei, soifua manuia, soifua matagofie, Tapuala. Tai. I lenei vaega foi o le tauafiafi, aua foi lenei Aso Faraile matagofie. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, Samoa i lau maimoa mai, i lenei foi vaega o le tauafiafi, le gase ai o le la i faiva ma tiute ma galuega. Ie. Sa feagai isi o tatou atunuu i lenei foi faaletauaso. Viia le Atua. E i ai le agaga maualuga, ia, sa taoto i le agatonu ma manuia mea uma i faiva, tiute ma galuega sa feagai isi o tatou atunuu i le malama ua sola. Faatalofa atu ai i le maimoa mai Samoa, tafa e fia o le lalolagi, ia, po o fea lava le mea ua maua mai ai le tatou polokalame, ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo, aemaise foi le tapuaiga mau a si o tatou atunuu nei, paia faale-Talalelei, malu faale-atunuu, tainane mamalu faale-Malo. Soifua manuia, Tapuala. Malo le lagi e mama i lau Afioga i le Alii Palemia. Ia, manatu foi e le toe oo se faamatalaga o lea ua uma ona e paepae ia le faafofoga maua a lo tatou atunuu. Ia, ae ona o le tatou taimi, ia aemaise foi o se laolao lelei, ia manatu ai o le a faagasolo le tatou polokalame. O le a kamata maia i le nofo na vavao ai le lalolagi ma le taunuu mai o le Palemia o le Malo o Niu Sila, ia o lea ua maui atu ma ua tau laulelei e pei o le a lea upu, ia ae manaia e talatala i ai le tofa i lau Afioga i le Palemia. Ia pei ua ta vaai atu i le fusi a le Palemia o Niu Sila ua pei se fusi a se tagata ua saoloto tulou le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia, faafetai. Ua mavae atuvasa o lenei foi sauniga taualoa. Malie. Ma e le o ni sauniga tupu soo. Mo. O le asiasi mai o le Afioga i le Alii Palemia. Ia ona o fuafuaga e faamautuina lava tatou feosiosiaiga faaupufai o Malo. Ia o le agaga faafetai la i le Atua ua maea. Malie. Ua taunuu ma le manuia mea uma, polokalame uma na faataatia mai le aso Sa na taunuu mai le afiafi. Aso Gafua atoa faasolo tatou polokalame. Ia aso lua faamaea, ia se i oo lava ina toe momoli le Afioga i le Palemia i lana vaalele. Ia e lagona lava le agaga faafetai. O le taualuga o mea uma nei Tapuala, o le tatou tali faaaloalo. Malie. Aua e leai lava se aoga o fonotaga ma mea uma, pe a faapea e leai ni tino o le faaaloalo e tatau ai. I lau la matau i tulaga masani a Samoa, ia ua tatou faatino le mea e gata ai le tatou mafai. Aua e leai se isi mea i luga atu. E leai se isi mea i luga atu o le tatou tulai faaaloalo faale-Malo, amata ai, fai le tatou tapuaiga lotu, faaee lona suafa matai, ta'i ma lana sua, fai tulaga uma o lana nuu, fai lana tofa. E leai la se isi mea o toe tuua. Aisea? O le Malo o Niu Sila. Malie. E pei foi ona fai atu lau tala Tapuala, ou te le manatua pe ou te iloa e i ai se feagaiga faava o Malo 60 le la 70 tausaga talu ai a se isi atunuu o le lalolagi ma Niu Sila nai lo le feagaiga lea. Ia, malie lava. Aisea? O Niu Sila na aumai ina ua maea Siamani. Omai loa lea o Niu Sila tauave tatou. Mai le 1914 tau ma le taimi lenei na tatou tutoatasi. Umi tele lava le taimi. Moi lava. I le vaai la faamataitu i le amataga, na faavae i Niu Sila ia tatou le tapenaga o le tatou tutoatasi. Ia. O lona uiga o faiga faavae, o Tulafono Faatonutonu, o Tulafono a tauave ai le atunuu i Tulafono maioio ma mea uma, ona tapena e Niu Sila. Malie. O lona uiga e tele le sao o Niu Sila ia tatou. A tuu foi la le feasao i le taimi na tauave i Niu Sila tatou, o tatou o tagata Niu Sila. Moi lava. A tatou o le feasao i le mea lea na vavae ai nei foe o tagata na fananau i le taimi lena le 1914 seia tau ma le taimi tutoatasi, o tatou o tagata Niu Sila. Mo. Pe a faapea la tatou te o e maioio lelei, pulega faale-Malo na tauaveina Samoa. Malie lava. I lau la matau, e le o se sootaga ua toe taua o se sootaga faaleuo. Faaleuo. O lau matau, a tatou o i le loloto o mea nei, e tele le atunuu, tulou lava, na toala fanau i le taimi lea. Ia. E tele foi tatou na tauave mai le taimi o Siamani i le taimi lea. Peitai, e le i faigofie le tatou savaliga, leaga e i ai mea lelei, e i ai foi mea lelei na tupu. Ia. Ina ua agai le finagalo o tatou matua, ia ua tatau loa ona lava le pule a Niu Sila, ia e pule loa tatou e tatou. Ia, e le toe foi i taimi pogisa ma taimi o le mea foi na tutupu. Ae o tua atu o na taimi faigata ma mea na tutupu, masalo pe faalua pe faatolu ona faatoese Niu Sila. Ia, ia tatou. A tatou. Malie lava. Te manatua le isi foi tamaitai Palemia o Niu Sila ia Jimmy Ship. Sau ia Helen. Ia Helen Clark, mea tasi faatoese. Faatoese nei foi le tamaitai o Jacinda Ardern. Ae silasila la, ua fai uma tulaga e tapui ai le mea lena. Ia. A o le tulai mai la o Siri o Luxon, i lau vaai i le taimi lea ua sau ai ma le liliu o le faigamalo filifilia fou, ua tatau loa ona tatou vaai i le isi sitepu i luma atu. Manaia. Ma le isi suiga fou e tatau ona fai. Lea la ua manatu ai, Tatau ona tatou toe tilotilo i le tatou feagaiga faava o Malo la lea. 64 tausaga. Leai ma se mea na suia seivagana ai le taimi lea na tau saili ai sitiseni. O le a la le isi faaaloalo Tapuala e tatau? Ia. Tatau ona fai le faaaloalo mo le Taitai o le Malo o Niu Sila. Malie. Le ala foi lea na manatu ai lava, ia, o le a lava le mea e tulai mai, e tatau ona fai. Ia, lea foi la sa vavao luga o faamatalaga, ona e ese foi le polokiki la sa fai mai i Niu Sila. Ia, faapea ai ua faaaoga e le Palemia o Niu Sila ia tulaga o lona matai e talia ai, ae talia ni mea tatou te mananao ai. Ia, ia te au ia, Tapuala, se o le mea lava e tasi. Ia, moi Pe talosaga mai Niu Sila, pe tatou te faia foi, o le mea lava e tasi. Tatau lava le faaaloalo. A o tatou, na ou tapena lava. E le i faapea e le i tapena. Tapena lava e ave i luma o le Kapeneta, e tapena se faaaloalo. Aua ua ou iloa lelei Tapuala, o le taimi lenei, e le toe i ai se isi taimi e fai ai. Moa. O le taimi lenei o lea e feagai ia le afioga foi i le Palemia o Niu Sila ma le tapenaga o le teuteuina o le tatou feagaiga faava-o-Malo. So e leai la se isi e teuteu e teuteu i le taimi lenei o Luxon. Manaia. Ia, viia le Atua. Ou te iloa foi na ua e silasila ma e vaai, e ese foi lagona i le pai mai foi o lea foi siosiomaga o le nanau mai. Ia, lea ua saunoa ia le afioga i faaeaea foi na tapena e le tatou itumalo, Vaimauga 4, faaeaea i ai le suafa Tuisinave ma Ulumotootua. O tatou o le aiga e faavavau, forever. O fea la o le a tuu i ai le mea e tau o le forever, na o le Atua e i ai lona faavavau. Moi lava. Ia, lea ua saunoa le afioga i le alii Palemia. Palemia. Tatou lea. Ia te au ia, e lagona lou agaga faafetai, avea foi lenei avanoa e toe avatu ai pea le faafetai i le itumalo o Apia. Paia lava lea aua Alosina ma le Vainalelepa, Faifale o Salevalasi, Malu Faletolu ma le itumalo atoa i ona tapaau ma aiga, Faleupolu o Tofiga. Ia ona o le faaaloalo. Aua e le mafai, e le se mea faigofie. Ia. Ia na foi sa silasila atu, e le i taugofie foi i nisi foi e tau i le afioaga. Ia, ae ou te talitonu lava o le palepalega o mataupu faapea, ia, e le o se mea e pulea ai se tulaga o le faomalo. Pau lava lea o le mea ua mafuli i ai le finagalo o le itumalo, o i ina lea sa ou faatalitali i ai. Ae le toe i ai se isi taimi. Ou te le iloa foi pe toe tupu lenei mea i se isi taimi. Ia ui o lea, faafetai i le Atua ua iu ma le manuia le faafotu tupu ma le faafotu o le Alii. O lea na maua i ala le faamatalaga, sa i ai le fualoulu na taumafai e toloa le faamoemoe, a o lea e afio lau Afioga e avatu i ai le, le tala foi lele o le ioega mulimuli, po o le taunuuga o le mataupu. A foi pei ona ou fai atu, pe ta le 3 i le vaveao ae oo mai le upu lena. Ia na ou fai atu lava lea, fai atu, vaai, taatia mai e i ai tagata e faia faaiuga na. Moi lava. Po o le a le mafuaaga, a o lea ua tapena le atunuu. Ia ma sa ou oo lava lea i tai ma talanoa ma faasoa. Ia ou fai atu, ia, ou te le iloa pe te i ua i ai ni tulaga o le faapopoleina o lou finagalo. A tatou tau upu ia, o tala a le tai ma le usoga. Moi lava. O tala e felelei solo i le ea. Ia, a o le faatinoga ia, o lea ua taunuu mai i fanua, o lou leo e fai ma fofoga o Samoa atoa. Malie lava. Ioe, o le vaai mai i lou oo mai, o Samoa o lea ua sauni. Moi. Ia ui o lea, ia e malamalama foi si ona finagalo. Sa i ai foi le tulaga sa vaai ai foi i le faapea foi lea e le o malilie nisi. Ia na ou faamalamalama lea i fai atu, e leai lava se mea faapea e le i tupu muamua foi. E i ai lava finagalo e sala ese. A ia e manatua, o le mau toatele, majority o tagata e fulisia i ai le ioe, tatou faatemokalasi lena. Lau Afioga i le Palemia, ia aua e pei o le tei a nisi e tei e fou, ae le fou. Auganofo foi po o i latou sa tulai mai e taitai le Malo i Nofoaiga talu ai, ia tele foi matai na fai. Ae mafai ona e faamanino le vala lea o le faaaloalo i Malo, pei o lea e tulaga ese ai le faiga matai nei, aua e pei e matau atu foi, o lea e i ai nisi fai mai sa tatau ona alu i le faiga foi lea o tatou matai, ae leai e tulaga ese lava le faaaloalo a le Malo lau Afioga. O lalo o le Tulafono lea o le Tulafono o le 1981, lea na sui faatopetope nei. E i ai i lalo le aiaiga lena e mafai ona fai mea e tau matai faaaloalogia faava o Malo. O matai la na, e le pulea se tagata se toatasi. E pule ai itumalo. Ae ave la i luga o le aiaiga e pulea itumalo matai ia. Ma o matai la ia, e le lesitala i lalo o tatou lola o lesitala o matai. E na ona ave lava o le pepa faamaonia, o matai ia i lalo o matai faavao, aloaia faavao o Malo, honorary titles. Ia ma ua fia sefulu matai na fai. E manatua le isi matai tele lea na omai ai le nuu o Lepa ia te au. E tatala atu lou suafa Tupua. E faamatai ai Banking Moon foi lea. Failautusi. Io, Failautusi Aoao o le Malo Aufaatasi. Ia, e le i faigofie foi lou aiga i lena mea. E le i faigofie. Ae o le talosaga mai e Tuilaepa ia te au, ou te alofa e to atu le matupalapala o lou aiga Suafa Tupua e faamatai ai le tamaloa lea, o le Failautusi Aoao o le Malo Aufaatasi. E fai atu i lena taimi, se alu oe e ave se matai o le tou aiga e faamatai ai le tamaloa po o le a. Ia ae sau le saunoaga, se lelei lou matai lena o le tupua, e taulaiga tutusa ma le tupua o le Ao o le Malo. Ia o le a lau mea na fai? Tiga le le fiafia o nisi o lou aiga. Ae ou fai atu i ai, fai atu, vaai. Tautua Malo. Ioe, vaai. O lea ua talosaga mai le Palemia o Samoa. Po o le a la le tatou le fiafia ia Tuilaepa ma le mea lea e fai mai ai. Outou manatua, o le tatou taulaga lea mo le atunuu. Maoi lava. Lea na fai ai. Tasi lena mea ua galo ia Tuilaepa. Ua galo lena faaaloalo. Ia na ala ai ona ave. E le i faia lou suafa tupua, a ua ave muamua le mea e fai e kava ai le tulaga o le, o le itumalo. Ona o mea la ia, tasi lena suafa. Lea foi sa i ai le suafa foi na faaee e le tauaana ia Jim Bolger, nanai, Jim Bolger, sa faaee. Ia sau foi ia to o le savili ia John Key. Ia, faaee le suafa ia Vaovasa Manaia. Tatou tama mauli lea o Winston Peters. Winston Peters. Ia, ma le tele o isi. Ma le kupu o Peretania. Ia, o fai la na fai nei i ai ia le faaeega foi o le. Le tupu o Peretania na uma nei. E le laitiiti foi lena faaaloalo na fai. Ia, e faapea la se tala, leaga lea ou te vaai atu ua tau teitei mai nisi taitai sa taitai i le Malo. E le tatau ona faia. Ia, a le faia le mea na fai nei e le tupu o le Malo i le afioga i le tupu ia Pene, tupu Salesa. Ia, a lea ua fai mai nei e le tatau ona faia i ona e le fetaui ma se Palemia o se Malo mai fafo na faatulaga ia le tulaga o mea ia. Ia, ae e leai se isi mea e sili atu ua malilie i latou e ona le suafa i le tulaga aoaotetele. Ma le itumalo. E ave le mataupu. Manaia. Ma e le Tulafono lava ia Tapuala, na e faataga ai. Manaia. Ia lea la na faatino ai nei le suafa lea. Lea ua ave ai nei le tulaga o le faaeaea le afioga o Pia i le afioga ia Luxon. O le a la le umi lau Afioga lea ua tapena ai le tatou atunuu mo ni suiga i le faigauo lea a tatou ma Niu Sila? Ou te le o toe tuua se avanoa e toe faatali ai. O le maupu mulimuli lena na fai i le malae vaalele. Na ou fai atu i ai i le afioga ia Tui Sinave ma Ulumotootua, o le a tapena ia le itutino o le Malo o Samoa e amata ona faatalanoa ma sau itutino e tapena e amata ai le faatalanoaga. E alu nei la ia le Palemia o Niu Sila ma ave uma lava finagalo o lau tuufaatasi i lalo e amata ona mafaufau i le tapenaga lea o le a fai. 64 tausaga. E le i toe lotea. O lona uiga, ua tele le mataupu e tatau ona faasoa mea uma. Ae i ai tatou priorities e tatau ona faamuamua. Ae ua tapena. Ou te iloa e le tatau ona uma le tausaga lenei e le i faia ni talanoaga amata. Pe malaga a tatou official i o, pe malaga mai o i inei. Ua uma la ona pasi e le Kapeneta le Komiti. Komiti Faafoe e tapenaga le teuteuga le pasi i le Aso Lulu. E le toe manao e tuu umi, leaga e alu le taimi. Ma e taua le fai lava ma fai loa. Aua ne i sii ma tuu. Lea la ua tapena. Ma e i ai lou talitonuga i le talosaga mai foi a le Afioga i le Palemia, ia tausisi pea le vavavalalata i le taimi lenei, talanoa, faasoa. Ma lea ua tatou tapena i ai. Malo. Le isi mea lea na matauina lau Afioga i le Palemia o le mafutaga lea a outou faletua, tulou, ia ma tamaitai foi na malaga mai le aumalaga. Pei o se mea foi e, o le faiga lea faatatou o le mafutaga, lea lava ua taumafai ina ia soo ai pea ma le Malo o Niu Sila. So o se malaga taualoa faapea e omai, e i ai le avanoa e mafuta ai taitai o le Malo, e i ai foi le avanoa e mafuta ai faletua o taitai o le Malo. Malie. E i ai tulaga e fai polokalame a faletua. A lea la sa logoina ai ia lou faletua, faletua uma o Minisita, e omai latou e talanoa. Malie. Ia ma fai latou tala faatina. Ia manaia lava la le faasoa i lau matau atu. Fesilisili i ai, e sa lua fetaui e Malauli. Faafefea na lua feiloai ma Malauli. Ia, e fia tamaiti. Toafia grandchildren. Faamalamalama faafefea le lua polokalame o le aso. Le a le taimi e alu atu ai le toeaina i le fale. E manaia i lau faalogologo foi a o share mai lou toalua ia te au i mea sa oo i ai talanoaga. O le a se vaai mamao, o a le lua mafaufauga ma upufai o Malo. Manaia. Ia, ma tulaga i tulaga lava o le faasoa faatina. E sau foi la le faletua o le Afioga i le Palemia o Niu Sila, e leai e ese foi tatou tina ma le tatou faiga. Ia aemaise o lea na malaga mai ma faletua o isi Minisita ma isi faipule. A foi la sa ou vaai sa fai foi le latou talanoaga, faasoa i fesuiaiga o meaalofa. O le mea e tatau ona fai. A o le itu taua, e tele se aoaoga e aoao ai foi tatou tina i le vaaiga o nai tina o lo o faatasi ma taitai o le Malo o Niu Sila. Faapena foi na na vaai latou i tulaga o tina o lo o feagai ma tatou taitai nei. Na faamalieina le Afioga i le Palemia ia Tuisanave i le tatou maketi fou, aua e pei o le tasi lea auga o lana malaga mai lau Afioga. Ioe, fiafia lava le alii. Ia, ma lau talosaga na toe tu tatao i. Pai e le i uma lau polokalame. O le tala faatai uma lea o Apia. O le tala faatai uma lea amata mai le uafu. E tau i Mulinuu. O le taulaga lena lea e tapena. O le plan foi lena lea na aumai i Niu Sila e amata ai le mea lea o le nofoaga tu taulaga. Ia la ua amata i i. Ma o lo o faasolosolo pea tulaga o le tapenaga, o lea foi ua fai le tatou sao. Lea la na i uma le tapenaga o le faamoemoe i le kapaka le i tua. Lea ua tapena le tatou malae fatu e faatutu mai tatou fale Samoa mo le tutoatasi. Ia ma tapena le agai i Mulinuu. Waterfront Project. O le faiga o le waterfront atoa o Apia lea ua uma ona faataatia. Tapenaga o le tatou matafaga lanu uliuli lea i gautai, faalaamata ona tapena mai i ai fale Samoa ma mea. Ma le faamatagofieina o le taulaga o Apia. Manaia. Ia la la ou toe tuutuu atu i autafa. Ae se i maea mai le tau o le tatou vaa foi lea e vevesi i Safata. Leaga o lena foi e tau faatupulaga lena mea. Ia ae tatou faasolosolo gasue. O le mea sili lea ua maea mai le 20 miliona lea, lea na fau ai le maketi. Ae silasila la i le maketi lea pe ana faapea e ave i tua i le mea lea na tuu e tau fai. Aua o le fuafuaga lena a le faigamalo a le HRPP. Ioe, o i ina lea na omai loa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi 2011, sifi mai loa i luma. Ia o la maimau le fale tele ma atagofie le tu i tua i o le mea e leai ni tagata e afe gata toe le o i ai. O le a se finagalo o lau Afioga? O le a se mafaufauga nai le faigamalo na ala ai le manatu e ave i tua i o? Ou te le maua e faapea e tatau ona fai ai se isi fale o le Malo i le mea lea Lea ua fai nei le lea ua fai ai nei le fale. Ia aua ne i galo, ia faamuamua le mea o i tagata. O i o le tatou maketi. Ia, na pau lava la le tulaga i le taimi lenei ina ua uma le fale, e le o lava ia space. Ia, mo tagata. Le lava. Ia te au ai ou te tautino ua lape le mea lena le ata lea. O le ata lea sa tatau ona fogafalelua le fale lea. Ia. O lona uiga, e tele le avanoa e toe ofi uma ai nai tagata ia tau faaofiofi i le taimi lenei. Leaga ua tele talosaga nai lo le mea na. Ia ui o lea, ia le afaina o lea ua tapena isi nofoaga fou. Manaia. A o le maketi lava ia i le tu taulaga, ia ua faafetaia le sao o Niu Sila 20 miliona ma le tatou 10 miliona. Ia lea ua maea ai le fale. O vaai atu i le i ata foi sa i luga o le upega tafailagi, ua ta le fua o le toeaina i o i malae i Fogaa. Ia lea sa i ai le latou au i inei. Ah. E felanulanuai le tulaga o polokalame na omai ma le Palemia. E le gata i tiute, o leoleo, o taaloga, ia tulaga o le puipuiga o galuega sa i tai i le uafu. Ia o faatalatalanoaga i tulaga tau taaloga i le liki, ia ma le lakapi. Lea foi sa afio mai ma le afioga ia Laauli Michael Jones. Ia. Afio mai ma company liki, le atalii foi lea o Monty Beaver. Lea foi sa fusu. Ia, o ia foi lena la e taitaia mai le Warriors, lea sa taalo foi le Warriors i aso e tele. Ia ma le au lakapi la lea liki lea New Zealand le te Taipeni, Taipeni. Tipene. Tipene. Ia, ma lea sa fai le tamai taaloga le 10 minute. E. Na malo tatou pe. Se ua faapuupuu le taimi. Sa ou faapea sa tatau ona tuu se isi avanoa po o sa fai kula. Ia e ui o lea, ia, o le aoga o le faapea, o ma ave le ipu, aua e toe omai e defend le ipu. Manaia. Aua na tatou malo e le toe tu mai. A na tatou malo e le toe onoono mai se isi. Ia, ae sao. Malo faafetai, e ese le taua o tala o lea foi malaga e ui ina puupuu. Ia, a ua tele mea ua tatou molimauina ma taua e lau Afioga le mataupu lea a Safata. Lea foi ta te vaai atu i luga o le upega tafailagi o mumu falo mai isi faapea na aumai 10 ae uma ane ua tau tuu le 8 ae ave le 2. A lea pe tau tua i ai o fuafuaga a lau Afioga? E mafai ona aumai le saunoaga i lau Afioga? E taunuu mai le tatou faigamalo i totonu, ua uma ona faataatia le tupe lea o le a tufa. La na fai e le Malo lea na uma nei le vaevaega e 2 miliona e ave ia Safata ma aiga uma na aafia. A o le isi 8 miliona e vaevae i Matagaluega e 8 a le Malo. Ia na matou omai loa lea i totonu fai le tonu, fai atu, vaai, e le na o le pau lea o le tupe e tatau ona tatou tapa ma le Malo o Niu Sila. Malie. O lea faatoa amata a tatou feutagaina. Ma o se mataupu sa mamafa ai le ma talanoaga ma vaovasa manaia Winston Peters. Ia. I le taimi la o te gasegase i Niu Sila. Malie. Ia, na ou talosaga mama lava lea ia Vaovasa. Fai atu Vaovasa, o le vaa lea, e tele lona aafiaga mo Samoa. For the long run. Tau na fai se mea lelei e puipui ai Niu Sila, ia, aemaise se faamanuiaga lelei mo Samoa. Malie. A faapea o le a le tulaga tatou te oo i ai, ia ona fai lea o se auala, pe aveese le vaa, ia pe fai ni aiaiga lelei, ona e la uma, umi le taimi o le a feagai Samoa ma le mea lea. Ia ona fai mai lava lea o le afioga i le alii Minisita o Va i Fafo, taatia o lo o faasolo ia feutagaiga. Ia, taunuu mai loa i le taimi ua matou tatou taunuu ai i totonu, ia ou fai atu loa lea i le Kapeneta, ou te iloa e i ai se faamanuiaga e mulimuli mai. A o le taimi lenei, ave atoa le 10,000, le 10 miliona mo Safata ma i latou o lo o aafia. Leaga e le natia e, o lea lava na taunuu mai foi le talosaga faaopoopo a Siumu e lalago i le talosaga ona e i ai foi le latou aafiaga. Ia, o le mafaufauga la ia, ia faasoa tonu ia i latou o lo o sili ona aafia. Na aafia. Ia lea la e taatia ai nei, a o le faamoemoe sao, e na o le $2 miliona na tuu e ave ma Safata. O le faamaoniga lena. Na omai loa i totonu le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, toe sui atoa le faaiuga. Ave uma. Ave uma le 10 miliona mo le itumalo o lo o aafia. E la e taatia ai nei i le taimi lenei. Ioe, a o le faamoemoe ia, e le uma faatalatalanoaga e alu pea, seia taoto lelei le mea lea i se agatonu. O le mea lelei mo Niu Sila, e tatau foi ona lelei mo Samoa. E le iloa la se taimi e faamatuu ai le seleni lea a Safata. Ua tatau ona faamatuu i se taimi vave, e le tatau ona uma le masina nei le i faia. O le tulaga lava sa feutagai, ia po o le a le auala e tufa ai le tupe. O le tala mulimuli a le Taitaifono lea na feutagai nei ma le faamoemoe, e lelei le tufa i tagata, tuusao i tagata. Pei o le faiga o le 150. Pei o le faiga o le tatou 150. Manaia. E ese la le tulaga faaletagata, ae ese ma latou e aafia. A, manatua e ese lava le tagata e nofo i talaga o le matafaga. Ma le tagata e nofo i le vao. Ia ma le tagata e, ia ma le mea la lea o latou e i ai pisinisi ma mea ua aafia ona o le faaletonu. Masalo e lua vaega, e two categories. Lea lava la e faataunuu se i ou fesili i le, i le Taitaifono o le Komiti i le taimi lenei, po o fea o taatia ai, ona maua lea o se ta lipoti mo le vaiaso fou. Manaia. Malo faafetai. Lenei vaiaso lau Afioga o lo o faataua ai tu ma aga a lo tatou atunuu, aemaise lava le tatou gagana. Ia, ou te iloa pe na logo mai lau Afioga i le Komisi, aua o lea e faagasolo le latou faamoemoe. Ia, a o lea foi e fai si tuatuanoa a lau Afioga i le tele o nei mau mea o lo o feagai ma lau Afioga. O le pepa na aumai i le Kapeneta, na faapito i totonu i le Komisi o le Gagana. Ma o se galuega tele tele na feagai ma le Komisi lenei. Malie. Ou te momoli foi le agaga faafetai ia i latou na amataina lenei Komisi. Le au fueloloa ma fuesina loloa foi o le atunuu. Na apaapa lava i le mea lea o le faatauaina o le tatou gagana. Malie. Ia, na faapea lea o le pepa a le Afioga i le Minisita, e faataua le aso mo le Komisi. O le tuualalo la na tapena e le Kapeneta, la mea le o e tapena lelei se agofale i le tulaga atoatoa, ina ia laugatasia le atunuu atoa pe a tapena loa le mea lea. Ia aua ne i fitoitonu ua na o se vaega e tau momoli mai ma vaapiapi ma momoli mai le mea lea e le o atoa tino pe atoa usu le atunuu atoa. Ae taua tele, ua e vaai foi i Niu Sila ma Ausetalia pe a faataua aso o le gagana. Moi lava. Tele tele. Tatou te oo ai la i le mea lea i le aso pei se culture day. Fai ai lauga faa-Samoa, folafolaava, tufaava, ia, faaaoaoga o le faiga o le umu ma mea faapena i tamaiti, lalagaga o le polavai, o le mailo, mea faapena. Aua o mea uma nei, e tafili uma lava i le gagana. Moi lava. Ia, upu masani lava, a leai se gagana ua leai se atunuu. Ia, a leai se atunuu, ia ua le iloa po o fea tatou te i ai. Tua i ai le atunuu. Ia, le lagona ia ma le agaga faafetai, e tatau lava ona tatou aputiputi i le gagana a le atunuu. Ia, aemaise la le vaitau lenei. O le a le gagana lea ua gagana ai le atunuu, Tupuola? Ua amata ona talanoa mai tamaiti ua talanoa mai i le AI. Moi lava. Ua le amata ona, a sau le faa pronunciation o upu ua ese. A sau faaleoga o upu ua ese. A sau le faauigaga o upu ua ese. O lona uiga, tele ia o le itu e tatau ona toe tilotilo i ai le Ofisa o Aoga ma le Komisi la o Galuega e tapue. Ma le gagana a le aupolokiki. Ioe. E pei e sili e koe sili koe ave mo lau e faaoga. E tatau ona momoli le feau taua i ina. O loo foi le tilotilo uma tamaiti. Moi lava. I le taimi e saunoa ai tagata ua avea faataitai. Ia, ona faapea lea o tamaiti, tatou follow le talagoa a le alii lale. Ia. Na, te mea faapena. Moi lava. Faapea, o le a mea la tatou talanoa i le T? A na o le ka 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 la e talanoa. Fai atu ai foi. Moi lava. O ata na ma foliga vaaia na, e mafai ai ona foia la le mea lea e tupu i le taimi lenei. E aua na o le fegau ia ma featoaisi. Ua amata ona sopo le tai i le eleele ma sopo le ao i le pulepulepu. Ia ma oo ai loa i le gagana la lea tatou te taumafai e liolio i le taimi lenei. Puipui leoleo, amanaia le va, le va lava lea e taumafai atu. E faalavelave, o lea ua afua mai mauga le faaletonu. O le a la le mea ua ala ai ona faapea le atunuu? Leaga o lea e sau solomusa atu lava i inei i le Palemene. Le gagana. Le gagana le mafaufau. Lea la e taumafai nei e apoapo ma liolio. Malo, faafetai. Sa matauina na i ai se faamoemoe o se tasi o Ekalesia i totonu o le tatou atunuu. Ma e pei e foliga mai o se fetaui ma le taimi. O le uiga o le faamatalaga, o lo latou faamoemoe. Nei taimi o le tele o mea o le tupu ma e mafai ona oo i ai se saunoaga i lau Afioga, aua o lea sa pei se lauga aami lea na afio ai lau Afioga. Ia, ana le la na tuu e lua maliu o te auai. Ia, ma lauga isi mataupu e talai. Ia, ae sa faavagavaga lou taimi i le faamoemoe lea a le Ekalesia Misiona Aso Fitu i Lalovaea. Manaia. Ona o le faamanatuina o le latou mau e faasolo atu i le taimi nei i le isi 150 aso, le isi 56 masina, e faapea le latou mau, o le amataina o le latou tatalo ma le anapogi mo le 150 aso. Malie. Samoa mo Keriso. O le latou theme lena. Ma o le auga o le latou faamoemoe, le tatalo ma le anapogi mo Samoa. Manaia. Ma sa matou i ai uma analeila, ia, ma le Afioga i le Peresetene fou, ia, aemaise le taitaiga fou o le Ekalesia, faapea foi tulaga tofi failautusi, ia, ma le mamalu o le Ekalesia Aso Fitu Miliona Lalovaea. Matou faatasi uma ai foi ma le aoga a le Aso Fitu Lalovaea ma le paia ma le mamalu o le Ekalesia. O le latou mau, ia amata nei na lalago i le tulaga o lo o i ai le finagalo o le Malo, o le anapogi ma le tatalo. Ua i ai le faasilasila i le amataga o le faamoemoe o lenei tausaga, ia aua ne i tasi na o le vaiaso o le amataga o le tausaga e fai ai le tatou fono tatalo. Fai le fono tatalo i vaiaso uma, i aso lulu uma. Manaia. Ma le anapogi. E le la tatou te alu ai. Ia, ae pei ua lalago mai le faamoemoe o le Ekalesia Aso Fitu Misiona. Ia, e lagolagoina le faamoemoe. O lea la ua lalago faatasi ai mo le 150 aso. Ia, ma e momoli ai le agaga faafetai. Manatua foi o le tasi lenei Ekalesia o lo o lalago tele i faiga paaga ma le Malo. E le gata i tulaga tau aoaoga, tulaga foi o malosi le tatou uluai seleselega. Ia, ma o latou nei, o lea ua ave e le Malo le Tala o le Tupe lenei i le miliona tala e amata ai fale o tagata foi e manaomia. Le ADRA. ADRA. Ioe, o lea lava la e tumau le faiga paaga lena, le tatou Malo ma le Ekalesia. A o le latou faamoemoe lena analeila, o le tatalaina o le latou faamoemoega o Samoa mo Keriso mo le 150 aso. Malo faafetai, 150 aso, ia a lea ua vaavaai atu i le alalaga o le tatou atunuu ma le faafetai mai le $150. E le gata ina tele itu lelei mo le Malo, ia a lea foi ua faafetai mai le atunuu. E pei o le mau lea e aumai lau Afioga i le Palemia, o lea e le i atoa se tausaga o lau nofoaiga, tulou, a o lea ua tali le sua a le atunuu ma latou alalaga fiafia. I le vaai lava ia Tapuala o le faamuamua. Malie. E leai se isi mea e tepa taulai i ai. O le faamuamua. Ia, pei lava ona fai atu. E i ai lava le talitonuga o le tatou Malo gafatia faamuamua. E tatou te gafatia ona fai le faamoemoe lea. Aemaise lenei taimi se i tau vasai ifo e i le fesoasoani e tuusao i lima o matua ma alo ma fanau. Ia, pau lava lea o le faamoemoe, so o se mea e fuafua lelei ma tapena lelei, e iu ma le manuia. Moi lava. Ma ua tatou vaaia foi ataata o tauleleia, e ui ina tele foi ia upu ma tala i le faapea mai e le tatau ona fai. Ia ma le faapea mai o la e i ai isi mea o la e tatau ona fai, a o lea ua faamuamua le mea lea. O le faamuamua lea e tatau ona fai. Maoi lava. Mo aiga. Ioe. Tagata uma o le atunuu. E leai la se isi mea e tatau ona faamuamua. Mai le pepe seia oo i se tagata ua afu le soifua. Mo. E leai la se isi mea. O le a se isi mea e sili atu i lea? E muliaina uma nisi mea o lo o tatou taunanoa i ai ma o tatou faatulaga i le mea. A o le mea pito i sili ona taua Tapuala, o le fesoasoani i le taimi e manaomia ai i le tagata sili ona manaomia. Ia lea la ua faasolo nei i le mea lea. Ma e lagona lava le agaga faafetai so o se tonu fai lava ae taunuu se lelei. O le mea pito i sili lena na faafetai i le Atua. Manaia. Aua foi o se uluai taimi lenei sa tatou tilotilo i le faamoemoe ua fai le tulaga atoatoa, fai le tulaga aloaia, ma ua atoa i ai le faasoa. Moi. Pau lava lea o le agaga ma le faamoemoe, ua tatala le avanoa e fai ai le pule a le tagata ia ma lana faasoa i le mea e talafeagai mai ai. Ia, au vaai atu, ia, o nisi matua ua le i lalo ifo o le $1,000 i luga. Ia, o latou tupe. Ia, le mea la lea ua oo mai i le taimi lenei, ua toe faapea. Koe Salamo. Aga le mea, aga le mea lelei o le kokele o le fanau. O matua nou aiga fuafuaina le taimi. O lona uiga ua tatou tilotilo nei i le mea lea o le, o le o fanau ma aiga toatele o aiga manuia na. A la tatou te iloa le faamatalaga o le reality. O lo o tagata o le tatou aiga Samoa, ou te fanau mai aiga tai 16 tagata. O lou grandparents mai Falelatai, 16 tagata, tama ma teine. I lou tinā ma ona uso ma ona tuafafine, 16 people. Ioe, ia, tulou lava foi isi ou aiga i le aiga foi o si ou toalua, e toatele, 11 tagata. Ioe, silasila la oe i aiga toatele, a o le mea lena, faapea, valaau le tama la i San Francisco. Ia, pa valaau le tama la i Peretania e, a, o aiga toatele. Moi lava. Pulupululima, lava le faasoa. Ia ma tofu le tagata ma le vaega o le lalolagi e nofo ai. O lea la ua oo mai a tatou i inei i Samoa. Ia valaau uma tamaiti e omai e Koe kau faamaopoopo mai le au. Ioe, kuku mai totonu, kuku mai totonu, ia. Ua ou vaai atu, oi sole, ia, viia le Atua. O le agaga lava ia Tapuala le matau o se vaaiga e tatau ona tilotilo i ai le Malo mo le lumanai. Manaia. Po o le a le auala e faatino ai le faaauauga o le polokalame lenei. Aua o lea ua tatou vaai i ai, tausaga uma. E moomia. E toe back to school lava. Manaia. Ah. E i ai le tulaga aua e uma atu lea vaega ua uma ona faauu, ia ae sau le feagaiga fou. Ah. Ua uma atu le feagaiga tuai, sau le feagaiga fou. Ia ma faasolosolo ai lava. O le a le mea e tuu ai pe a tatou gafataulimaina? Manaia. Ae pei na ona faapena atu se tala o lea ua sao i maomalie ma taoto le agatonu. O aoaoga tatou te maua i le taimi lenei, e fotua i ai le lumanai. Ua a tuufaatasi tatou tupe lea ua alu 32 miliona, 500 afe. Ia na e vaai lea ia, o le 32 miliona 500 afe, lea e taavili i le atunuu. Maoi lava. Lea toe, e le faapea o alu i fafo. Ia. Po o alu i se isi mea faapea e le toe maua ai se tupe. O lea ua faaaoga e faataavili ai le tamaoaiga o le atunuu i totonu o Samoa. E i ai la lou talitonuga, e i ai pasene e alu ai i luga le tamaoaiga o le atunuu i le tatou mea lea. E le i ai ni faafitauli lau Afioga vaeane le saunoaga ua faatoai mai i lenei mataupu? Ia, e i ai tulaga foi lea i le taumateina o fea e alu le tama po o le tina e maua ai lana tupe. Ei. Pei la o le mea lea na aumai i le ata faataitai amata, lisi palota. Ia. Pea o i ina la le tatou identification ma le location muamua o oe e te alu i le Alataua i Sisifo, leaga o i ina lea e te resitala ai. That is your registered destination. Ia. Ah. Ia, ae le mafai la ona e resitala i Savaii, ae sau tala lau tupe i Apia. Ia. Ah. E ai ai lau solomuli i Apia. Vagana mai le Komiti Savaii. Ah. O le faamoemoe lena. O le mea lava la sa faapea e fai, o le mea lava e alu i ai le tinā e palota ai, e o ai la ma tamaiti. Ia, e i ai lava nai fenumiaiga laitiiti ona o le mea faapea, e alu le tina ae nonofo tamaiti i le mea la e nonofo ai. Ia e le mafai. Leaga o le faiga faigofie, e tatau ona alu le tina ma ave lana fanau i le mea Aua o ia e sainia. Aua o ia e sainia. 14 i lalo. Vagana le aumatutua lea ua resitala. Vagana le aumatutua ia na faatulaga lea o le mea e tatau ona faatulaga ai. A o lau tuualalo foi lea e na fai i sui faipule, manatua, o tagata uma nei o le a tala le tai 150 i lou itumalo, o au tagata palota ia o le lumanai. Mo. Tau lava la na e aputiputi, o lea ua lesitala ia oe. Ia e mautinoa, o tagata ia, e omai lesitala ia te oe i le palota, i le isi palota, pe a aulia le 21 tausaga. Ae pei o le tulaga sanitonu ia, ae tonu e i ai ni faafitauli, a o faafitauli e aoaoina ai le lumanai ma o faafitauli e mafai ona foia. A o lea foi la ua toe palasi atu ma le grant aoga. A o lea ua vaai ua saini foi lena faamanuiaga mo aoga. O le grant aoga, ia, o le grant lava na omai o lea ua i ai. Ia. Ae i le vaai, o lea ua sui atoa le pulega. Ua le toe avea i totonu o tulaga faakomiti sa i ai. Ia. A lea ua ave sao lava i lima o le faipule o le Taitaifono foi, ia ma le Taitaifono filifilia, na te faasoaina. Manaia. E iloa foi la le tulaga o le mea lea le One Government Grant i le toe sii i luga. Pe a mautu leaga la foi e amata ona fai le study, po o lava le tupe lea mo aoga. Ia, o le a faasolo le survey po o le tulaga leaga e i le uma ai o le taimi lenei ua omai, ae i ai nai isi aoga tupito na o lava le asosi o matua ma o foi le asosi o komiti, tapena suegatupe aua isi poloketi o le mataupu. A ua nonofo ai la ma aitalafu ua aumai fesoasoani e totogi. Ia, lea la e taumafai nei, so o se mea e toe fai faapena, lilifa le Fono Faavae latou te faia. E lelei lena ma le tautigaina o matua, tautigaina o PTAs, tautigaina o old students, e tau fai. Manaia. A lea ua faatulaga nei le tatou One Government Grant, ma lea ua saini. Saini, saini le vaiaso lenei. Malo faafetai. A ma le tapenaga o le tatou aga atu mo le 64 tausaga o le Malo Tutoatasi. O ananafi na fai ai le fono a le Komiti. Faamautu ai le tino i tupe atoa e alu i tapenaga. Ma e le se tamai tapenaga. A muamua lava le tapenaga le umusaina o le falefono. O le maota o faipule i le lua fesasaga, ia ma le maota o le Ofisa o le Fono. A lava la taatia o le tapena lava o le Aso Gafua o le Tutoatasi, a maea loa ona siisii foi, ia faasaga mai loa i tua tapena loa le Faaulufalega. Faaulufalega. Malo faafetai, o lea foi la ua taoto valaaulia ma tulaga uma faapena mo le faamoemoe. Ua maea. La ua uma uma na ave le valaaulia i le tupu o Toga. O le Palemia o le Malo o Toga, faapena le Fofoga Fetalai o le Malo o Fiti ma le Palemia o Fiti. Ave le tusi i le Palemia o Niu Sila ma le Palemia o Ausetalia. Ave foi le tusi i le Faaulu o Toelau. Ia, ma ave foi le tusi i le tatou tama vavasa manaia Winston. Ia, na avatu laia pule latou po o le a le mea. Ia, ma le tele o nisi o tatou malo mai fafo. Manaia. O aiga, ia, aemaise foi ia faalapotopotoga ma nuu. Manatua o lea e omai uma le Kovana ma le Lutena Kovana. Sau le Peresetene o le Senate, afio mai le Fofoga Fetalai. Fofoga Fetalai. O mai vaa e lima a Tutuila. Ia. Kofoga kai. O mai le autilotiti. O mai uma le toatele o le atunuu. O lona uiga, e le tatau ona tatou faatamala o le a tumutumu le tatou Tutoatasi. Tapena lelei mea e fai ai mea tausami, tapena lelei le mea e toa i ai, o faafiafiaga, o taaloga, tele taaloga. Manaia. 10+ taaloga e alu i le taimi e tasi, liki, lakapi, tenisi, o basketball, o vaaalo, paopao, tuuga fautasi, tuuga kolula, tele ma anoanoai. Faafiafiaga foi, pese, siva, faleaitu, tauvaga faailipu, tauvaga marching girls. Toe faaolaola. Ioe, e le toe i ai se isi taimi Tapuala. Manaia. O le tatou tutoatasi, ia, ma le mea la lea o le faatinoina o tatou pine taualoa. I le tulaga o le amanaia o le tautua o e sa asaina le gasu o le taeao. Ia, o lea ua agai i ai le fuafuaga mo le faamatagofieina le tatou aso faamanatu. Malo faafetai. Ua maea ona faafofoga le atunuu i lau malelega foi i le tapenaga, ona o le taua la e fai i Iran. Ae pei o le fesili lea e avatu i lau Afioga, pe le i i ai se outou fuafuaga taitai o le Pasefika, ia aemaise ia Niu Sila ma Ausetalia, ia mo se tapenaga foi lele aua e moomia lava le felagolagoa'i i le taimi lea. Ua uma ona faatea le tatou talosaga ia Niu Sila. Stand by mai pea mo tatou. Manaia. Ma lau tapena. A ua uma foi ona feiloai ma le pulega a le kamupani lea e okaina a tatou suauu ma penisini. La foi ua tapena. Aua le mea lea tatou te mataitu, o oloa uma nei lea tatou te faatuatua ma faalagolago i ai i taumafa. Ma e tatau ona tatou mataitu le mea lena pei ona ou fai atu, tatou tapena. Ia. Tapena mea ano, tapena mea ina. Ua leva ona tapisa lena mea. Leva tele. Leva tele na faamoemoe ina ia fai le auala e tapena ai le tatou faamoemoe lena. Ia a lea ou te vaai ma lou agaga faafetai, ua tele mea mata. Ia. Sau o le talo, sau o le ulu, sau o le taamu, sau o le fai. Ua matuai pāpātutui le maketi. O le mea lena sa tatou fia vaai ai. Aua a mau le atunuu, taugofie foi le soifuaga. Ia. Ia, ua tatou vaai i le tele o le tulaga o le faamoemoe. Ia ma le mea lea ta te talanoa ai pea. Fagau moa. Moa. Fagau puaa, fagau povi, fagau mamoe. E na lole, e te le toe tio i se mea e tasi. Mm. Pea ta fanogo foi le fai soo. Ia. 12 masina, 12 povi uma le tausaga. Ioe. 366, aua lea foi ou te vaai atu, pe le malamalama le isi vaega o le autala i le 366 aso ma le 365 aso. Aua e eseese taimi o le tausaga. Ia. E i ai le taimi e ova ai aso o Fepuari. E oso fale ai. A ou te vaai atu, ai sole, e la foi ua pisa mai. E i ai le mea e tau o le leap year ma le normal year. Moe. A, lea la sa ou manatu ai, a ta talanoa tapolo, fuainumera tele lava. Lea na ou tau ai lau molimau, 366 aso. Ia. Ailoga e iloa e tagata nei na ou prima one loa amata loa le mea. 60 seconds, 1 minute. Yeah. 60 minute, 1 hour. 1 hour. 24 hours, 1 day. 7 days, 1 week. 12, 52 weeks, 1 year. Ha. O le tauloto lena sa fai, 366 days, 1 leap year. Yeah. O ngai le ia o ngai le auali ia. Pe ia sele university. E sao ai le kala o le toeaina o Tautua. Kua i ange foi. Ia. Vai e lufilufi, o lau foi lufilufi ia gagugagu i o ia. O Savaii ngā aoga le university la i o. Fenganui foi Savaii ia. Ngā, fenganui foi Savaii. Fenga sa ngol koenga. You're a professor, you're a master, you're a pastor, you're a reverend. Se ua, se ua kama se uma le poko fa kuspaia ma le poko fa le university. E pe faapena. Manaia. O le faamoemoe lava ia Tapuala. Ia, tatou gafataulimaina. Ia maua tatou mea taumafa ma tatou tausiga o le soifua maloloina ma le taumafataga a le atunuu. O lea ua ou iloa ua tapena le itumalo o Vaimauga 4 mo le latou faiga filifiliga. Ou te iloa foi e le o alu tamala le Vaega Faaupufai vaeatu le tofiga Palemia o lau Afioga. A o lea foi e maua faamatalaga e le iloa pe te i ua i ai ma nisi sui e o ese mai a o le i faia le toe tauaofiaga a le Palemene o lo o lumanai. E le i savalivali mai nisi i lou ofisa lau Afioga? O le taimi lenei o lo o tapena le faiga filifiliga mo Vaimauga 3. E. Ma e pei lava ona ta faatalatalanoa foi. Ou te iloa o le vaiaso fou e tatau ona oo mai le sui o Vaimauga 3 lea ua filifili e le Vaega Faaupufai Tauave, ia, mo le faatalatalanoaga foi e tapena ai le faiga palota. O le faamoemoe lava ia Tapuala pei ona ou folasia, o le agai mai o le alii o Taialii Seu i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Malie. O lona talitonuga, o i e malu ai si ona itumalo. Ua uma foi ona tatou talanoa i le tulaga ua mavae lena taimi o le palota o le 2025 lea na tapena nei. Malie. Ia, ua uma foi ona fai tatou upu ma tala e le toe foi i tua se faamatalaga. Pau lava lea o le nofo ilo ma le nofo malamalama a le Vaega Faaupufai, ina ia o latou iloa, e i ai le itu taua o le tulaga pea o le ave o le avanoa mo le lalago mo le Vaega Faaupufai. Aua e i ai itu e taua ai le numera a le Vaega Faaupufai e tapena ai le anofale o le Vaega Faaupufai mo le lumanai. Aemaise Tulafono. Ioe. Tulafono lea e tau faatulaga 2020 lea na topelau nei. Tasi lena Tulafono e manaomia ai le fuainumera e i ai tulaga e pasi ai aiaiga mo le faamautuina. O le tulaga o le toe faafoia o nofoa o Salafai ia Saleaula. Tulaga o le faaopoopoga o nofoa ia tu taulaga Sae ma Sisifo. Tulaga o le faatulagaga o nofoa fou o Aiga i le Tai, nofoa fou o Faasaleleaga 3. Ia faapena foi isi sui o le Salafai. Ia ma le tulaga o le palota mai o tatou tagata lea mai fafo. E taua la le fuainumera i lau vaai faataitai, o lea ou te faaoloolomaau ai foi. Tatou aulagolago aemaise foi le itumalo, leaga e mamafa a tatou supporters i le itumalo Vaimauga 3. O mea malamalama lava ia, e tatau ona tatou tilotilo i le agaiga mo le isi 5 tausaga, ina ia mautu le Vaega Faaupufai, aua e faigata ona faatino suiga tetele nei, pe a faapea e le faataunuuina. O lea foi e taatia le lafoga i le faamautuina o le 2 Sui Fofoga Fetalai. O lea foi e taatia le faamautuina o le tulaga ia, o le faamaonia o le 2 Sui Palemia. O lea foi e faataatia le lafo na ou tautala ai lava, tatau ona fai le fuafuaga 2 term o le Palemia, uma. E aua ne i toe tuufaua le mea lea tatou te vevesi ai i le taimi lenei. O le taumafai e aveese le tagata ua le mafai ona aveese. Ua le fia alu ese. Ioe. Tatou o i faiga faavae e le toe i ai se pisa. Uma le taimi o le tagata, uma. Uma foi le filifiliga a le pati, uma. Ae aua ne i toe tulai mai la le mea lea, aua o le mea lea lea e tupu ai la le mea lea o le ola faufau. E le mananao e sosoo se Sui Palemia ma se isi. Leai. O lou talitonuga Tapuala, e leai se mea e tau o se Sui Palemia, Sui Palemia, le Palemia. Ia. Faasologa lena e tatau ona tatou alu ai. Ia, a o le mea lea na i ai nei, ua fia Sui Palemia? 3 pe 4, leai ma se isi na pai. Ia. O le a la le mafaufauga ma le tu atu o le mea lena? E leai se avanoa. Leai ni faiga faavae e faamautu ai le mea lea. Ia, o ala na o mea lea ou te tapena i ai au. Pei ona ta talanoa i le vaiaso lea na tea atu nei. I lou taimi o lea ua ou saofai e taitai le Malo, o le taimi foi lea e tapena ai le isi tagata. O le a le mea e tupu ia te au taeao, Tapuala po o le isi 5 minute o le lumanai, a ua ready le isi tagata. Ma o le mea lena, e fai fuafuaga na i le finagalo o le Atua ma le tofiga a le atunuu. I luga o faiga faavae mautu e tatau ona tapena. Ae soia ia lenei mea o le faiva o matematega. Ia. O le mea lena lea e fai. E te lua nonofo faatasi i i ae fai le fetuiai. E te lua nonofo faatasi ma lua aai faatasi ae faalata. Ou te le manao e tupu le mea lena i lou taimi faataitai. Uma lou taimi i le filifiliga pe a mautu faiga faavae, uma uma, sau le isi tagata. E le o ni tagata le atunuu lenei. E filifili foi e le Atua le isi tagata e sili atu i lou taimi. Aua le mea lea ou te augani ai, tapena le mea sili mo le isi tagata e sosoo mai. Ia sau foi ia, e fau le isi fale i luga o le isi fale. You know, e sau foi ia tapena le isi mea ia sili atu lana galuega. Ia, o le mau faavae lena. E ala foi la ona manaomia uma tulaga o le faaopoopoina o le numera. O lou lava lea talitonuga. Tapuala ne i faamaualuga se isi. O le mea lava la lea e alu i le taimi lenei. Malie. La le upu le lafo, tou te le iloa fai se Malo. E tou te valea, tou te le iloa fai se Malo. Tapuala e tautala ma le faaaloalo. E i ai le tagata e tapena e le Atua e sili atu ia te oe. Mo. There is always a better man. O le tala lena a lou tama ia te au. My son, o lou taimi, o lou taimi. Ae i ai le isi tagata e sili atu ia te oe. Aua la ne i sau se isi ma mafaufau faapea ifo, ua na o au lava ma le lalolagi. Leai, aua. E oo mai lava lou taimi o le fuata ma lona lou, o le tai ma lona taaga. When your time is over, it's over, it's over. Sorry, my friend. Pasi le polo. Malie. Ave le avanoa i tupulaga o lalovaoa o le atunuu. E omai foi latou, fai le mea sili. A o le mea sili ona taua, transition. O le taimi e fesuiai ai le faapea atu, ia sau ia. Mea masani, tootoo lea ma le fue lea. Ui loa le ula. E le tala lena a le toeaina o le pati. Tu ma aga masani, ua afu le tautua, afu le soifua. Faapea, ia ina sau ia, faamaga mai lou gutu, se i ou manava ola ia te oe. Ia, na e manuia, na e agai loa le ave lau galuega ma le faamanuiaga. Moi lava. Se i ula, e ula faamanuiaga, ia faamanuiaga aua le manava ola mo le tauavega mo le atunuu mo le lumanai. Ae pei e faapena. A o lau fesili i le tulaga o nisi, ioe, e i ai. E i ai nisi ua leva ona talanoa mai, ia, ae pei ona ou fai atu Tapuala, o lo o loma feiloaiga ma le Vaega Faaupufai. O le mataupu foi lenei, o le mataupu e le faia na o au le faaiuga, e talanoa uma ia sui e 32 lea i le taimi lenei. A manuia mai ia Taialii Seu, 33. Ia, ma soa le pule. O le itu taua ia malamalama ia sui lagolago uma o le Vaega Faaupufai, oo foi la i totonu o le itumalo o Vaimauga 3. Ae i ai, ou te le talaole atu, a o la e faatalanoa i le tulaga sili ona talafeagai, ia tali lo latou manao, a ia i ai foi le puipuiga i le Vaega Faaupufai. Lona uiga la e ese mai ia Taialii lea ua seese mai. Le isi la vaega ia e mulimuli mai o lea e faatalitali i le taimi lea e fai, lea na e saunoa nei i ai. Ah, taimi e to mai ai le faamanuiaga, o lea ua fiu e faatali seiloa lea ua ese. Ah. Ia, tautala ma le faaaloalo, e silafia foi Tapuala, o le taimi lenei, e pei ona ta talanoa i le vaiaso lea na tea atu nei, mafaufau lelei oe mo oe ma lou itumalo. Malie. Save yourself first. O lau lava mau lea, ina o le upu foi lena na ou fautua ia ia Taialii Seu ina ua ma talanoa i le amataga. Afai o lea ua e susu mai ma e talanoa mai o oe ma lou itumalo, o le fatu lena. O le fatu lena o oe ma lou itumalo. Malie. O le a saga nofo ai se pati e te vaai atu lava ua alu i lalo ma goto atu lava. E te manao e te goto atu ai ma oe. Malie. O le filifiliga la lena e fai e le tagata. E la ua ou fai atu, e le i lalo ifo i le tofa tagata ua uma ona talanoa mai ia te au. O le filifiliga a latou, mo latou, mo latou itumalo. Manaia. O le a le mea lea e faavasega atu? O mafai e le Vaega Faaupufai la e i ai ona tapena se tupe pei o le mea lea ua tapena e le Vaega Faaupufai. O mafai ona latou fai ma ioeina le seleni lea ta te pisa ai pea $2 miliona i le tausaga, 10 miliona i le 5 tausaga. O mafai? E le o mafai. Ma, moi lava. A foi le pisa o mai loa i totonu taofi le poloketi. O fea la le tofa loloto a sui nei lea ou te talanoa atu ai? O le latou mau, laveai latou ma laveai o latou itumalo. Malie. Lea la e tau atu ai nei. Ae peiseai o le tulou lava, o le faasiuaupule lava, ma le tulaga o le manatu, tulou lava, e manatu lava latou na o latou. Ae galo ai le itumalo lea la gotouga i i. Moa. A lea foi e te vaai i le mea lea e pisa ai le va ma isi itumalo lea e taofi tupe. E le o saili malo. O le saili malo, tulou lava Tapuala ia faipule ia mai le taimi. Ia. Ia e foloa le oona o mea uma ia. Ia matuai e sauni e amo tiga, ma amo puapuaga. A ia manuia le faamoemoe. Mo lou itumalo. E leaga ou te vaai atu e le o ni tagata ositaulaga nei tagata. E le ni amofana. Ka lau faapafaga e le. E le ni amo popo. Ioe. A o le aualii ia e sao ai le tala a le tatou ino tupua. E ese lava le lagona le fai suavai. Ia. Ma le fue suavai. Ia ma le taumafa suavai. Tali suavai. E eseese lava. A o le tagata lea na faia le suavai, na te iloa uma lava mea lelei. Na te silafia foi le vaega o le umu e tuu i ai mea vevela ma mea malulu ma mea vave na vela, ina ia fua i ai le taimi e tao ai le umu. Ia, o le tagata ai, e na o le savali atu lava ai. Ia. Ia, ia e pei o le tulaga lena. E talitonu lava e faasolo pea. Ma e le na o le pau lea o le tatou faiga palota lea e loloma nei. E i ai isi faiga palota. Ia. Malo faafetai. Ona o le ta taimi faatulagaina lau Afioga, ia, aemaise foi o le nisi o polokalame faagasolo. Ia, ta tauuluga ia o le aso lea na tuu e lau ai le faaiuga o la outou mataupu. Ia, a o lea ua molimau le atunuu, ia, aumai se finagalo o lau Afioga, po o le faafa ea na le faalima na tolo la outou mataupu. Ia, e leai lava moo i liu o vaa. Tupuala, ou te faaaloalogia foi le tulaga na oo i ai le faatofalaiga a le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Talasa, ae ane foi ona itu taulagi. E le mafai ona tatou aiaina siana galuega ma lana talosaga na aumai. Tuu pea i aao o le Tamaitai Faamasino lana faatofalaiga, ina ia i ai le agaga o le Atua e fesoasoani mo ia, i lau lea matau. Ia, ma le tatalo faatauanau pei foi ona talosaga mai ai i le tologa mai le la vaiaso, e tatalo mo ia. Ia, e leai se isi mea sili atu i lo lena. Malie. Ia te au ia, ua ou talia le finagalo o le Afioga i le Tamaitai Faamasino. Ua tatalo foi le tatou atunuu ia ma latou uma o lo o maimoa mai foi i luga o upega tafailagi, ia tatou talosia le faamoemoe. Malie. Tatou tapuaia le faamoemoe, ma ia tatou tatalo i le agaga o le Atua. Ia taulu taulu, taoto i le agatonu le finagalo o le Afioga i le Faamasino. Aua e pei lava o tatou tala, o faamasinoga nei Tapuala, o mea o lea e fai i lalo nei. Moi lava. Tasi lava le Faamasino Sili na te iloa le mea amiotonu na taunuu ai le mataupu, na o le Atua. Malie. Ia o tatou uma lava o tatou o tagata faatauvaa. Ia ma tatou foi o tagata e tonu lava le tagata i lona manatu. Ia ae ou te tatalo pea i le Atua, ia alofagia le tofa a le Afioga i le Tamaitai Faamasino. Malie. Ia, ona manatu ai lea o se upu e taatia pea i le tulaga aloaia lona finagalo ma le faamoemoe ia tatou tapuaia. Ae pei o le agaga lena, e le itiiti foi le agaga o le faamalo ma le agaga faafetai, ia ona o lo o taumafai pea saili le tulaga o le taimi faaopoopo mo siana tapenaga mo le tuuina mai o lana faaiuga. Ae momoli foi le agaga faafetai i le tapuaiga a si o tatou atunuu. E faaleoina foi lenei taimi Tapuala e momoli atu ai le agaga faafetai tele i le tapuai mai a Samoa. E le laitiiti le mataupu lenei. Le tapuaiga a le atunuu ona o lou aafiaga. Ia, o au lea ua taitaia le Malo. E i ai aafiaga laulautetele o le mataupu lenei. Pe tua ma ni a. E faapena foi le tapuaiga a nai ou aiga, o au uo ma au mea mamae. E i ai foi le faaeteetega i le tapuaiga a si ou itumalo. Malie. E le laitiiti, sa malaga mai foi ina ia tapena le faamoemoe o le $150, ia ma omai tapuaia. E faaleoina ai le agaga faafetai Samoa, lau tapuai ma lau tatalo mai i lenei faamoemoe, ia tatou talosia ia le vaiaso fou. Ia, a o le au lava lea tatalo, tautaulemau, ia alofagia, alofagia le Tamaitai Faamasino i ona faiva ma ona tiute, ina ia alofagia ia maua lana tofa aua le faamoemoe. Ae faafetai tele i le tapuaiga mau Samoa i le faamoemoe e ala i le tatou Faamasinoga. Malo faafetai. Ia, pe i ai se isi mataupu e te finagalo e fofoga ai le atunuu, a ua maea le ta faatalanoaga lau Afioga i le Palemia? Ia, pau lava lea Tapuala o le tulaga taua tele le faafoefoeina o le tatou resitala lea ua fai nei mo latou uma e le i resitala. Mo le faiga palota. Ioe, o se itu taua. Na ou pasi atu nei na ou alu atu e lau le iuga o le faamasinoga, sole le ofi lava le mea. A lea ua lua tolu vaiaso. Ioe, a lea ua savali, le la savali le fa vaiaso. Savali i le vaiaso fou, le fa vaiaso. Ona iloa lea, o le toatele o le tatou atunuu. E ese le fai mea tuu. Maoi lava. Ma e avatu ai pea le tuualalo, Samoa, e le tatau, lea la ua tatou vaai nei, o le taua o le mea lea o le usitaia o le Tulafono, o le resitala, ma faatulaga ai mea uma mo le lumanai, Maoi lava. mo le atunuu. Aua a e le resitala e le iloa po o fea le te i ai. Non-registered. E le iloa po o fea le itumalo, fea le nofoaga e te sau ai. A o i, o lea la identify ai lou, le mea e te nofo ai, location, lou faasinomaga ma mea uma. A tufa la ma faasoa le tamaoaiga o le atunuu, o lea e te i totonu. Mo. Ia ae peiseai o lea faatoa alaga mai nei e omai e resitala, ona iloa lea ua maua le tupe. E oo foi i le faasalaga o le le palota, 2000, e le popole i ai. Ae pei o lea faatoa fefefe. Fefe se You know, Ui o lea, ia, e avatu foi le agaga faafetai i le afioga i le alii pule o le tatou resitala. Aua o le mea lena na matou talanoa ai, ina ua fai sao lava le pule o le afioga foi ia Tuifelolo, ou fai atu, lau afioga, e te vaai i le toatele o tagata e resitala. O le polokalame la na toe fai Tapuala, e o sui o le ofisa itumalo taitasi i le taimi e fai ai le tufagatupe, a tau atu loa e resitala ona faatoa resitala ai lena faatoa sau tala lautupe. Ia, ae na ou alofa i ai, ona e faigata ona tufatufa tagata o le ofisa. E sili atu la lea, lou sau e te tu i le kiu a le Tivoli le. Pe a e fia fai 150 a. Ia lea la ua tatou vaai nei la i. Ua le ofi le kiu. Ua le ofi le kiu. Ia, ui o lea, o si apoapoaiga mulimuli lena mo si o tatou atunuu. Ui o lea, faafetai atu Samoa i lau maimoa mai foi i lenei itula o le afiafi. Viia le Atua ua tatou taunuu ma le manuia mai le faaiuga o lenei vaiaso. Faiva, tiute ma galuega o le faaiuga o le vaiaso. Ia aemaise foi taupulega o le la vaiaso fou ma galuega. Ia, tatalo i le Atua e taitai lo tatou soifua manuia. Faamaise atu foi le Atua i tulaga o malaga a le maliu ma le oti. I nisi foi o aiga ua o mai masani i tulaga aoaotetele, ia, i le tuu ai o le Malo i nisi foi o pele ma mamae i totonu o aiga taitasi, ia faamaise le Atua. Ae tatou taupule ola le vaiaso fou. O a foi taualumaga o le a tulai mai mo le faamoemoe, ia tatou tulimatai pea le faamoemoe. Tatalo pea i le Atua, puipui Samoa mai mala faalenatura, puipui Samoa mai tulaga le maalofia tatou te le manaomia. A ia tapuaaoina pea le tatou soifua ma le ola i taimi uma lava o le tatou soifuaga. Toe faamanatu atu, ia, ua tatala faasoloatoa le tatou maketi i Fugalei. Ia faapea foi le faatulagaga o le tatou maketi fou nei i Savalalo. Ia, ma taimi tatala ma taimi faapena e fetuunai ai le tatou galuega mo le lumanai. Ae manuteleina lenei afiafi Samoa, faafetai tele i lau maimoa mai. Faamalo atu foi le tapuaiga mau i le pulega mamalu a alii ma faipule, itumalo taitoatasi uma i totonu o le tatou atunuu, aemaise foi le tofiga o le talalelei aua taitai Ekalesia taitasi, aemaise le pulega o le tatou Malo, Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, Sui o le Fono a Sui Tofia. Avatu foi le tulaga o le faamanuiaga ia ma le faamalosiau le a pulupuluia i tofaga o le faataotolia o le Afioga i le Tama a Aiga, ia, ona o mai o le tino. Ia, faafetai sa ou asiasi analeila la ua faafoisia si ona malosi. Afioga i le Tuiatua Tupua Tamasese, ia, alofagia e le Atua ia vave ona maua lona soifua laulelei. Ia faapea foi le paia maualuga o le Faamasinoga ma lona ituvai, Fofoga Fetalai, manuia le faigamalaga. O la e malaga Speaker. Ma lana aumalaga o la e o i Ausetalia e asiasi uma i le Malo o Ausetalia. Atonu se taimi toe taliu mai faapena foi le nisi o Minisita o le Kapeneta. Ia, manuia le tatou afiafi Tapuala. Manuia foi le tatou polokalame, tatou feiloai foi i le Aso Faraile o sau nei. Ia, alofa atu ma ia manuia le po Samoa. Malo faafetai. Faamauina foi le agaga faafetai i lau Afioga i le alii Palemia i lou taimi faaavanoa, ia aemaise o le auafa talegata ua faaeva aua le faafofoga maua a si o tatou atunuu. Talosia pea lou soifua laulelei, le tino ma le mafaufau ma le agaga, ia aua lou valaauina e pei ona i ai i lenei vaitau. Ia, Samoa e, o lena ua taoto atu i le liu o lou sa le atu o le tautai, i lau faafofoga tapuai ma le sila maimoa, ia i le taumafai atu o le tatou kalaba lenei o le Fola le Fala ma le Alii Palemia, faamanino ma faamalamalama nisi o mataupu, ia aua lau faafofoga maua. Ia, faafetai tele le maimoa mai, e le gata i luga o upega tafailagi, faapea foi le televise a le Malo. Toe maua se faaopoopoga i lena vaiaso. Manuteleina lau faasausauga, ia ma le gatu i faiga malologa o lenei afiafi, ae mo le taimi nei, tofa ia soifua. Soifua ma ia manuia Samoa, alofa tele atu. Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip.